dais los dos? Sí. Bueno, pero es que esto es nuestro respawn. ¿Pero justo aquí? Sí, nos ha dicho Tony que por aquí. Vale, vale. Estás tú con el aeropuerto. ¿Te he dado? Hostia, al tiro te había ni visto. Sí, me han dado, sí. Digo, hostia, me han dado, pero no sabía. ¡Muerto, muerto! Qué bueno. ¿Te he dado?